An isráid aráis go dtí an leabhrán forbairt garum leanúna agus orcáid ar taisce na bhaine leis an rialóra. Chéad cinenne táid go gurchar an seo ná suas a leabhrán píosabag taisce bhrid trí. Is cist díra atá ar taisce bhrid trí. An min saoil an bhfuil gá físa uasaidí go dtí da bhaine uasaid an rialóra le tos a chur ar písa a bháin na cinenne bháin den na písaí an san min saoil. Ghlach seacan inis agus smuoinú an dóid a deocrat an tos a chur ar písa bháin sa le mucamid síos an leabhrán go dtí an chéad císteile níos fóidí síos a lehanana. Rahamid síos inis go dtí an chéad taisceile ó bhaine leis an rialóra agus sin é taisce bhrid sé síos a lehanana an seo. An rud atá ggéist an seo ná tá éichló agus barchló na clúirta grafach do prisme do chéineal agus a cáineal gearthas agus coppla pollan agus tá muid géirí ar sinna dhéanú ar tincir cead leabhar dá. Seo an blach mar atá leachama heagdad na níide breis éceil san éichló ag tiispan cinnáteúil na poil as mar sin dé agus ag ddíriú an fís an seo tá muid chun an blach seo a dhéanú. Caiarúsa dúint is an ord a rialóra nó an féim rialóra agus an ord a líú na líú leis an tais seo dhéanú gomlan agus bé fís an dó ag ddíriú an fís seo. Sin é an písas fosad an taisc i gcearú má na trí poil ans náitiúil tú a chuirtú mar bhí deantas a fís an dearna. Nes leis an písa is deacar a dhéanú ná písa níos deacar a dhéanú an cáineal thusar bar a dhearú dó mar tal a feiceáil an san orta grafach. Ban tríalas tú héanaar tús sa le gafanú tú ar fís seo heagad an fís is stapúnis as sa tú ag genú sin.